láwù. ẹ̀yin ọmọ ọ̀rájí. láwù ẹ̀rẹ̀bẹ̀ o ẹ̀rẹ̀bẹ̀ láwù. olówó ìdí òbí. láwù ẹ̀rẹ̀bẹ̀ o ẹ̀rẹ̀bẹ̀ láwù. owó lè lò ẹ ò máa yá kó fi ṣe o. láwù ẹ̀rẹ̀bẹ̀ o ẹ̀rẹ̀bẹ̀ láwù. ó yá ẹ bá mi kí yẹ kí ni ọmọ ọ̀rájí. wáìkè wáìkè wáìkè. wáìkè yẹ kí ni ọmọ ọ̀rájí. ó ní bí pé yẹ kí ni ọmọ ọ̀rájí. ẹ jẹ́ ká dúpẹ́ lọ́wọ́ MC. Mr. Alesh. mi ò mọ bí tójú ti ń ti oníṣẹ́ta tó bá ń sọ̀rọ̀. ó ń ṣe tíátà ó ń tijú. Alesh mi ò rí irú ẹ̀rí bàbá rábíà. bàbá rábíà iṣẹ́ kí náà ń ṣe náà péyàn kì í fojú ríyàn pilot tí ó yẹ kó máa ṣe kó wà níwájú plane kán tilẹ̀kùn mọ́ òun pẹ̀lú pátínà kan máa wà lọ sí Amẹ́ríkà Alesh lọ́yẹ́ àti mọ̀ ẹ́ ó ti lórúkọ asọ̀rọ̀ báyìí wá tún ní ìjù báyìí lọ àmì ó wá tún pẹ́ wá tún gbójú báyìí lọ àpẹ́ ó wà á lórúkọ ńlá wà á lówó ńlá wà á lókìkí ńlá torí pé ńlá ńlá pọ̀ ń yọ gbọ̀rọ̀gbọ̀rọ̀ léwé àgbàgbà. torí tí n bá ti kọrin lọ títí mi ò fẹ́ gbàgbé àwọn tó yẹ kí n dárúkọ mo tún fẹ́ràn ẹni tó wá ṣe ètò ń bí. alága dúró. alága dúró alága ìjókòó gbogbo bó ṣe ń ṣe gbogbo ẹni mò ń rí ó ní làákàyè olórin lẹ́nu olóhùn lẹ́nu bàbá rábíà bí má fẹ́ ṣe ìyàwó fọmọ rájí ẹ má bá mi wá alága dúró yín ẹ̀yin lẹ má bá mi wá. brọ́dà yẹn ó tira yìí gidi gan mo kàn jókòó mo ń ṣe bí ẹni gọ̀ ṣùgbọ́n mo gbọ́ ohun tó ń wí. wáyé yẹ kí ni. wáyé yẹ kí ni. aṣíwájú gbogbo máa ń sọyìn. bàbá gbọ́n ìlú Mashodu ọkọ̀ alájà rọ́díà awẹ́lẹ̀ alùbáríkà orí mi pé wọ́n. ìyáálé àlùjọ náà wáyé yẹ kí ni. transformer gbogbo ìlú aṣíwájú ìlú bá sọyìn pátápátá. bàbá alájí Idrisu mi ọmọrájí bàbá Ibrahim ọmọrájí ọlájídé rájí ọba bàbá ìyàwó àgbà ọmọrájí gbogbo yín mọ̀ kí. mo kí fáwùsàtù madam ṣájẹ́. mo kí fáwùsàtù madam ṣájẹ́. èmi tí mò ń kọrin lọ́wọ́ Shefiu Alao lórúkọ mi gbogbo èèyàn pè mí lọ́mọ oko àmọ́ nísẹ́yìn mo ti di bàbá oko. mo wọlá ọlọ́run mi àti ìyá tó bí mi lọ́mọ lọ́lá Musili má di grandpa oko má tún di great grandpa oko torí original bàbá oko international bàbá oko gbogbo kìrá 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 àbí ìsoko. akọ lóko ó tán lóko ó dàgbà sóko original bàbá oko
international Baba-Oko gbogbo kìrà kìrà kìrà. ẹ bá mi dúpẹ́ lọ́wọ́ usman mi abdullah sisi ní ọ̀kọ̀ọ̀kọ̀ díjà gbogbo níbi pé ọ̀kọ̀ọ̀kọ̀ díjà rọ̀ sùlù òun ló wá bá mi nílé nínú ilé mi ló wá sanwó fún mi Alao Adé. Shefiu ni mo ń jẹ́ o. Baba-Oko lórúkọ ìnagijẹ èwo la tún fẹ́ mọ̀ ṣe bẹ́ẹ̀ni lágbára orin. Shefiu mi o. Alao. Shefiu mi o. Alao. Igbó ńláńlá la rẹ́rìn àwọn làní ìgboro. Ẹ̀fọn ńlá la bọ̀dọ̀ o. Àwa làní ìgboro. Shefiu ni mo ń jẹ́ o. Baba-Oko lórúkọ ìnagijẹ èwo lẹ tún fẹ́ mọ̀ ṣe bébí lágbára orin. Alao yìí kọ́. àpèsè ọ̀la. Alao yìí kọ́. àpèsè ọ̀la. Mọ̀mọ́ kan ń wé bújú. àwa mọ̀ kọ́ òbí lálá. Èmi mọ̀ kan ń wé bújú. àwa mọ̀ kọ́ òbí lálá. Mọ̀mọ́ kan ń gidi kan ó nìkan. Abẹ́lá ọ̀rọ̀ gbogbo wa lápapọ̀. kó má di kan ọkọ̀ ó. Gbogbo wa lápapọ̀. kó má di kan ọkọ̀ ó. Agbá òrebi kan. ọgbọ́n pínyà bí ọ̀nà. Agbá òrebi kan. ọgbọ́n pínyà bí ọ̀nà. Aláhùn lòun ò fẹ́ràn. ẹni ajá ní gbèsè. Ìyẹn ò fódòdó. Òdodo ọ̀rọ̀ fi ni lọ́kàn balẹ̀. Irọ́ pípa lọ. Ọlọ́run kò ṣe mí lólówó. àṣebí láfojú jòlówó. Ọlọ́run kò ṣe mí lólówó. àṣebí láfojú jòlówó. Má jẹ́ kán ní ojú mi ojú olówó. àṣebí láfojú jòlówó. Jẹ́ ń lówó yẹn lọ́wọ́ gangan. àṣebí láfojú jòlówó. Má jẹ́ ń jolówó. àṣebí láfojú jòlówó. Ọlọ́run kò ṣe mí lólówó. àṣebí láfojú jòlówó. Má jẹ́ ń fojú jolówó. àṣebí láfojú jòlówó. Ojú ẹ̀ ń ná ó dàbí olówó. àṣebí láfojú jòlówó. Ọlọ́run ọba èmi ò fẹ́. àṣebí láfojú jòlówó. Má jẹ́ ń jolówó. àṣebí láfojú jòlówó. Fún mi lówó yẹn gangan ni. àṣebí láfojú jòlówó. Kí n má dàbí olówó. àṣebí láfojú jòlówó. Ọlọ́run jẹ́ kí n lówó. àṣebí láfojú jòlówó. Má fìyà jẹ mí orí mi. Jẹ́ ń lówó lọ́wọ́ kó tó di pé mo sanra. Ipò. Má fìyà jẹ mí orí mi. kó jẹ́ olówó lọ́wọ́ kó tó di pé mo sanra. Èèyàn tó sanra èyí tó yọkù tí olówó lọ́wọ́. ìsínà ńlá ló jẹ́ ọlọ́run kó fún wa lówó. Má báyọ̀ mi jẹ́ orí mi. Ire oníkálukú kó tó wà lọ́wọ́. Alao ikọ́. àpèsè ọ̀la. Alao ikọ́. àpèsè ọ̀la. Madam Sake ń bẹ nítòsí ìyájọba ń sábẹ́ bí. Àfijú òní tíátà. Yeye mama ẹ ṣé mo dúpẹ́ dúpẹ́. Ọlá ń bẹ nítòsí ọlá. Èèyàn tèmi Alao mi ká lóso. Àjà connection títí tó fi dé Lẹ́kì. Èèyàn ti ká lóso kọrinkọrin. Mo dojú wọ ọkàn mo rí màmá eréko. Ìyá eréko ń bẹ nítòsí o. Màmá wa ni màmá eréko.
Àlàó mi dókítà bàbá Shefiu. Gbogbo house 3 club ẹkú kalẹ̀ ẹgbẹ́ Iléwédú Royal Sister Club ẹgbẹ́ Oyinlọ́mọ Adùnní ẹkú kalẹ̀ Oyinlọ́mọ Icon Ladies Club ẹgbẹ́ Alájà Kẹ́hìndé Àníkẹ́ Mudashu ẹkú kalẹ̀ Icon Alájà Mọ́lákó ẹkú kalẹ̀ Mila olórí olówóró ẹkú kalẹ̀ Yeye bí ọgbà ẹgbẹ́ tí mi fẹ́ ìṣàrá. ẹlẹ́dìyẹ mi fẹ́ ìṣàrá. Yàrúkàyà tún fẹ́ ìṣàrá. Mọ̀dàrúkàyà tún fẹ́ ìṣàrá. Ìyálàjẹ́ òkàrẹ̀ fẹ́ ìṣàrá. Èyí ẹlẹ́dìyẹ ńkọ́ èyí ẹlẹ́dìyẹ ńkọ́. Àti fẹ́ èyí ẹlẹ́dìyẹ ooo. Ẹlẹ́dìyẹ ńkọ́. Ṣẹ́rífẹ́ ìṣara yẹn àwọn ni wọ́n tọ́ Shefiu láti kékeré. Bí mo ṣe jáde nínú ilé mi tí mo fẹ́ bẹ̀rẹ̀ orin, àwọn náà wọ́n sùn kiri láti dé èèyàn. Wọ́n ti fẹ́ràn Alao láti kékeré. Mọ̀dàrúkàyà tún gbogbo Mushin. Àtẹ́wọ́ lára fèyí ṣọlá ìgúnpá níye kan. Wàá jèrè ọmọ tó ti ń jèrè ara ẹ. Ìyàwó Àwórì fèyí. Màmá Bintu Rasula ọmọ mi Fatima. Ọmọ mi l'Amẹ́ríkà Bintu Fatima ọ̀dà ọmọ ni. Láti kékeré tí mo ti ń kọrin fèyí ni mo ti máa ń sọ pé àǹtí mi fèyí ooo. Àǹtí mi fèyí èwo lèwo. Àǹtí mi fèyí o ẹ̀yin nìyẹn. Àǹtí mi fèyí o ti lọ́wọ́ jù. Àǹtí fèyí o. Àǹtí fèyí o. Àǹtí fèyí o. Fèyí ọjọ́ bí ẹ̀ on the 5 December. Wọ́n ṣe gudugudu méje, wọ́n ṣe yàyà mẹ́fà. Eléyìí tó fẹ́ ṣe yẹn fèyí kékeré ni ẹ̀mí gígùn. Mo tọrọ ọ̀pọ̀ àlàáfíà, mo tọrọ fún fèyí. A máa ṣílé, a tún máa ṣílé epo. A tún máa ṣọ́ ọjọ́ bí mo ṣe ń fẹ́ nìyẹn o. Bí mo ṣe ń fẹ́ nìyẹn. Bí mo ṣe ń fẹ́ nìyẹn o. Bí mo ṣe ń fẹ́ nìyẹn. Bí mo ṣe ń fẹ́ nìyẹn o. Bí mo ṣe ń fẹ́ nìyẹn. Kọ́lá ẹ̀ túbọ̀ máa pọ̀ sí. Bí mo ṣe ń fẹ́ nìyẹn. Owó ẹ̀ túbọ̀ máa pọ̀ sí. Bí mo ṣe ń fẹ́ nìyẹn. Èmi kíkún fún ẹ. Bí mo ṣe ń fẹ́ nìyẹn. Láti pé ìṣára mi. Bí mo ṣe ń fẹ́ nìyẹn. Owó máa rú kàyà o. Bí mo ṣe ń fẹ́ nìyẹn. Ìyálàjẹ́ òdì olówó. Bí mo ṣe ń fẹ́ nìyẹn. Ìyálàjẹ́ òdì olówó. Bí mo ṣe ń fẹ́ nìyẹn. Láti kékeré yẹ. Bí mo ṣe ń fẹ́ nìyẹn. Ló ti ń tẹ́ pamọ́ṣẹ́. Bí mo ṣe ń fẹ́ nìyẹn. Fèyí ọmọ tó máa jà ṣàmú o. Bí mo ṣe ń fẹ́ nìyẹn. Àti kékeré àṣẹnu ṣámúṣámú. Bí mo ṣe ń fẹ́ nìyẹn. Fèyí tí ọ̀sùn kọjọ́ ti pẹ́. Bí mo ṣe ń fẹ́ nìyẹn. Bàbá Rábíà. Bí
bí mo ṣe fẹ́ nìyẹn. ẹni bá lọ́hùn bá fẹ́ fi ìkẹ́ fún. bí mo ṣe fẹ́ nìyẹn. bó ṣe ń dàgbà sí i. bí mo ṣe fẹ́ nìyẹn. lówó ẹ̀ á máa pọ̀ sí o. bí mo ṣe fẹ́ nìyẹn. bí mo ṣe fẹ́ nìyẹn o. bí mo ṣe fẹ́ nìyẹn. pé ìkábánijẹ́ mẹ́nu kúrò lọ́rọ̀ ẹ o. a kì í bínú aláwùrà o mo sọ o. mẹ́nu kúrò lọ́rọ̀ ẹ wọ́n bínú orí ara wọn. onísọkúsọ mẹ́nu kúrò lọ́rọ̀ ẹ o. àìbínú ọlọ́run o. àbánijẹ́ mẹ́nu kúrò lọ́rọ̀ kọ́ bínú orí ara wọn. pé kí ló rà nígbà wọn náà. kọ́ bínú orí ara wọn. èmi ló rà nínú ìgbà wọn náà pé kọ́ bínú orí ara wọn. kò gbèrò ìtàsọ́mọ́ làkejì lọ́ládé. kọ́ bínú orí ara wọn. Ìrọ̀lẹ́ àbánijẹ́ mẹ́nu kúrò lọ́rọ̀ ẹ o. Àìbínú aláwùrà ó tún yá o. Àbánijẹ́ mẹ́nu kúrò lọ́rọ̀ ẹ. Kọ́yọ́ bínú orí ara. àǹtí fèyí o èwo lè wo. ọlọ́ládé bẹ́bí. ìwà ọmọ kọ́kọ́ jírí lówùrọ̀ ìyá ọlọ́ládé. ọwọ́ ajé lọ́wọ́ ẹ mo mọ̀. láti kékeré yẹn lọ́ládé. gbogbo ẹni tó bá ti ṣẹ̀ lọ́wọ́ àkókò mowó délé. lọ́ládé àwọn ajé. Ajé lọ́wọ́ ẹ̀. àwọn ajé. Ajé lọ́wọ́ ẹ̀. mojí lówùrọ̀ yìí mo bẹ́lẹ̀ dá sọ̀rọ̀. Wípé kọ́wọ́ ẹ̀ là lọ rere fún. ọlọ́ládé. Ajé lọ́wọ́ ẹ̀. kókó nínú àìkàn. Gàsí bọ́mọ ṣẹ̀ṣẹ̀ dé. Gàsí bọ́mọ ṣadé aṣẹ́wódà. Gbogbo icon ẹjọ́ ẹ má tí ìwà bí wá rónáwó ẹ torí ọlọ́run ọba. Alájà kan èdè ẹ ṣé mo dúpẹ́. Igi dára ṣokò òun ní lójú orogún. Icon ọlọ́ládé bèbí okú ìnáwó Baba-Oko àwọn eléyìí àtijọ́ ń ṣe bọ̀ ọjọ́ ti pẹ́ ọmọ ìbú owó mi lọ́ládé ọmọ alájì ìbú owó àwọn tèmi ti pẹ́ mi ò kóyàn péjì kéré èjì rárá aṣokùn wíní lójú orogún ọmọ ṣàdí aṣẹ́wódà. ọmọ sófó. páìkì yẹ kí ni mi ẹ ti lọ wájú. ẹ jẹ́ kí n padà sórí yẹ kí ni. ọmọrájí. ọmọrájí. ọmọ níbi pé kò sí gbogbo ń tọ́lọ́ wọn bá ṣe ju owó lọ. Sọjí ọmọ Jámánì ọmọ sóyà ọyẹ ọmọ Jámánì. Babarafia Mèmúdù òun wo mi ràn ni. Mo padà sórí yẹ kí ni ọmọ rájí. Transformer gbogbo ìlú aṣíwájú. Ìlú bá aṣọyìn ní tilé tókó. Ṣùgbọ́n bá gun àgbògbò má ṣodún. Ọkọ̀ alájà rọ́díá. Wáìkẹ́ yẹ kí ni. Wáìkẹ́ yẹ kí ni.
apá alájà rọdí àárín àwẹlé o bàbá alùbáríkà orí mi pé wọn. ọ̀pọ̀ alájà láti bá tù mí bàbá alájì Idris bàbá Ibro máa jíjọ aláàláwò Shefiu Baba-Oko ké yankí. ìyàwó ọlọ́ta alájíyẹ kíni lọ́yàn bá fowó ròyìn ìwò yẹ kó kọ́ lójú. bàbá mi sì túra mi àmọ̀kẹ́ adé bàbá ìyàwó lẹ́rìí yẹn ọmọ Mushin. bàbá ìyàwó lẹ́rìí yẹn o. wáìkè ọmọ níbi pé ìbí ẹ̀ wo pé gidi gan ni gbogbo nǹkan ló dúró mú kó tó máa bọ̀ láyé ó mọ́wó ó mọ́mọ́ ó má láàfin àwọn ọmọlá ó mẹ́mí kíkún wọn ọmọ níbi pé ọkọ̀ rọ́dí àtúnmí àwẹ̀lẹ̀ ọkọ̀ alájà láti bá gbogbo lé wọn alájà alájà ní gbogbo wọn. bàbá mi sì túra mi àmọ̀kẹ́ ọmọ rájí mi sì túra tó ń rélé ọkọ ọmọ rájí. mi sì túra tó ń rélé ọkọ mi sì ọmọ rájí. apádà sábúrú oníkan ẹ̀ láéláé onírònú kó o tó jẹun ẹ bá mi ṣá mi. wàá máa rí jẹ wàá máa rí mu lẹ́yìn ìgbà tó ṣèyàwó àmọ̀kẹ́ kíní kan ò ní ṣe yẹ ò ní ṣàìsàn lọ́lá ọlọ́run ọba ọmọ rájí. mo ti mọ̀ yín lẹ́nìí mo máa mọ̀ yín lọ láéláé. ọ̀là gáàsì lẹ́kọ̀ọ́ bàbá elépo owó elépo lẹ́yìn ná àfi tí mọ́tò bá rìn lẹ́kọ̀ọ́ nìbàdàn ní gbogbo àbújá ní gbogbo naija òyìnbó eléko owó ná mi lówó wáìkẹ́ yẹ kíni ọmọ rájí wáìkẹ́ yẹ kíni ọmọ rájí. yẹ kíni kan ò lè yẹ kò sẹ́ni kan ò lè ṣe yẹ kíni pékè mi má ṣoríire yẹ kíni kan ò lè yẹ. yẹ̀kíní kan ò lè yẹ kọ́mọ ẹ má ṣoríire ọlọ́run ní dáwọ́ oore dúró lórí ìwọ nìkan ṣo àtúrànmọ́ mọ́ lọ́lá láìlá lọ́lá orúkọ lọ́hùn ọba ọlá kàábà ọlá mọ́ṣáláṣí ànábì ọlá alámúná ṣíra láàkà sọ́ọ́dírà wàbàtà náà láàkà ó síra alásìyà kọ́ọ̀lá sára wàràfà náà láàkà ó síra fàyínà mọ́ alẹ́ ó sì rí ó síra iná mọ́ alẹ́ ó sì rí ó síra fàyísà fara kì í kàfàrísà wàyílà rọ́ọ̀bì kàfàrísà. rájí àgbà ṣìfúrájí àgbà àgbàlagbà òye lọmọrájí ẹ̀gbọ́n wa ike yẹ kí ni ọmọrájí ẹ̀gbọ́n wa ike yẹ kí ni ọmọrájí ọlájídé ọmọrájí ọlájídé ọmọrájí ọba kábíyèsí o ọba ọlájídé bàbá ìyàwó àgbà ọba ọlájídé ajá pẹ́ lórí bàtà pẹ́ lẹ́sẹ̀ o bàbá tí wáyé olórí ẹbí àwọn rájí bàbá mọ̀kẹ́mi ṣètùrà mi ọba kábíyèsí ọba ọba rájí ọlájídé ọba ẹ̀pà ọlájídé ọba
èwo Lájídé ọba Lájídé ọba kábíyèsí Ọlájídé ọba Ọlájídé ọba Ọlájídé ọba jíde Ọlájídé ọba jíde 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 Ọlájídé ọba jíde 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 Ọlájídé ọba jíde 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 Ọlájídé ọba bàbá Ahmedi Ọlájídé ọba Ahmedi l'Amẹ́ríkà Ọlájídé ọba jíde jíde Ọlájídé ọba bàbá Mọ́ṣúdì Ọlájídé ọba bàbá Mọ́ṣúdì Ọlájídé ọba ẹ̀gbọ́n wa Ìkẹyà kìíní mi Ọlájídé ọba olórí ẹbí àwọn Lájídé Ọlájídé ọba olórí ẹbí àwọn Rájí Ọlájídé ọba jíde jíde ọba Ọlájídé ọba jíde jíde ọba Ọlájídé ọba jíde jíde ọba Ọlájídé ọba jíde ọba Ọlájídé ọba ẹkú ìnáwó torí Àmọ̀kẹ́ Ọlájídé ọba ní súra tó rélé ọkọ Ọlájídé ọba ayé lọ́wọ́ òdì òbí lúkúlúkú Ọlájídé ọba jíde jíde Ọlájídé ọba jíde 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 Ọlájídé ọba jíde jíde ọba Ọlájídé ọba fèyí sára bó ṣe ń ṣe yóò máa ṣe ìyá gbogbo ajé o ìyá ajé bó ṣe ń ṣe yóò máa ṣe ẹni bá lówó lọ́wọ́ kódà ṣàṣà lóbìnrin tó lówó lọ́wọ́ tó lè náwó bó tilẹ̀ wù kó obìnrin lówó tó wọ́n sì máa forí èékánná mu ni ṣùgbọ́n fi iṣẹ́ ara ó yàtọ̀ ní gbogbo wọn. Màámi ni àǹtí mi ni ìyá Rúkáyàtù ìyá Rúkáyàtù màmá bá ti mọ̀ta àǹtí mi tó lórí pípé Sùlíyà kan ayé tòrò kan fèyí sára kan gbogbo Mushin kan ìyá Fátímọ̀ ẹdìyẹwò lórúnkún ẹjọ́ onírẹ́jọ́ láyé ẹ bàbá Rábíà ẹdìyẹwò lórúnkún ẹjọ́ eṣinṣin kì í kárùn òní kárùn alárùn láyé ẹ òní ṣàìsàn lọ́lá ọlọ́wọ́n bá àti gbé lọ bá àti gbé láwo ọlọ́run máa jẹ́ orí fèyí sára ọlọ́pọ̀ ìwà ó dúdú bí kóró ṣe àdẹ́jọ́ 65 like 35 èmi tí mo fèyí láti kékeré àǹtí fèyí mọjọ́ orí mi èmi náà mo mọjọ́ orí wọn ọmọ màmá ẹlẹ́dìyẹ fèyí òyìnbó ẹlẹ́dìyẹ fèyí fèyí ẹlẹ́dìyẹ fèyí onírògùn àkówábá fèyí onírògùn àdáwábá fèyí adìyẹ kì í karùn-ún fèyí irun eṣinṣin kì í karùn-ún fèyí àti ojú àtẹrùn fèyí sára fèyí omi ò ní wọ́n nínú ìkòkò àbáláyé fèyí owó ní wọ́n lọ́wọ́ ẹ fèyí owó ní wọ́n lọ́wọ́ ẹ fèyí àǹtí mi tí mo mọ̀ fèyí aláàánú lọ́lọ́hún fèyí àánú lọ́lọ́hún fèyí máa mi kékeré o fèyí màmá bá ti mọ tàlámẹ́ fèyí mọ̀dà Rúkáyàtù ní London fèyí àwọn ọmọ aláwo Shefiu o fèyí àǹtí mi fèyí sára o fèyí Sùlíyà kan ayétọ̀rọ̀ kan o fèyí sára kan gbogbo Mushin kan ni. Sùlíyà kan ayétọ̀rọ̀ kan fèyí sára kan gbogbo Mushin kan ni. aláàánú mi ni aláàánú mi ni
àti kékeré wọn aláàánú mi ni. Aláàánú mi ni aláàánú mi ni. Aláàánú mi ni aláàánú mi ni. Kábíyèsí ọba òdì olówó kan ọmọ pẹ̀lẹ́ ọba bàbá ẹ ọba. Aláàánú mi ni aláàánú mi ni. Mọ̀dàrú káyàdé aláàánú mi ni. Aláàánú ọ̀gá wa, aláàánú ọ̀gá wa, aláàánú ọ̀gá wa, aláàánú ọ̀gá wa fèyí ṣàrà màmá rẹ̀ aláàánú ọ̀gá wa. Aláàánú mi ni aláàánú mi ni. Aláàánú mi ni aláàánú mi ni. Aláàánú mi ni aláàánú mi ni. Fèyí ṣàrà jòjòló aláàánú mi ni. Aláàánú ọ̀gá wa, aláàánú ọ̀gá wa, aláàánú ọ̀gá wa, aláàánú ọ̀gá wa. Fèyí ṣàrà jọ̀mọ́ aláàánú ọ̀gá wa. Ibo ló ń gbé ní Mushin area o. Ọmọ Sọ́bọ̀ níbo ló ń gbé ní Mushin area tó lóun mọ̀ fẹ́ ìyẹlẹ́dìyẹ. Níbo ló ń gbé ní Mushin area? Níbo ló ń gbé ní Mushin area? Ó ló mọ̀ fẹ́ sí ẹlẹ́dìyẹ. Àtẹ̀wọ̀n lára ló ń gbé Mushin area o. Mọ́ṣáláṣí ló ń gbé ní Mushin area o. Ojúwòye ló ń gbé ní Mushin area o. Ìlú Péjú ló ń gbé ní Mushin area o. Ìtìrẹ́ ló ń gbé ní Mushin area o. Tó lóun mọ̀ fẹ́ ìyẹlẹ́dìyẹ. Níbo ló ń gbé ní Mushin area? Níbo ló ń gbé ní Mushin area? Tó ló mọ̀ fẹ́ ìyẹlẹ́dìyẹ. Kò sí ìtọ́kàn mi àǹtí mi ò gbọ́dọ̀ kú lọ́mọdé. Ìyàwó wájọ ẹni àtọkọ àtìyàwó. Àtọkọ àtìyàwó. Ìkẹ́ ànábì kú kalẹ̀. Ìkẹ́ ọlọ́wọ́n bá. Ìkẹ́ olúwa. Ìkẹ́ aláwùsọ àti gbogbo ìmọ̀kímọ̀kí. Olówó Jámánì kú kalẹ̀ gbogbo Jámánì. Kò ní bá jẹ́ fún gbogbo wa ẹ bá mi ṣá mi. Gbogbo Mushin pátápátá ẹsẹ̀ wọn ti pé. Ẹ̀yin ọmọ ànábì Mushin. Ẹ̀yin ọmọ àmúdá Yusufu. Bẹ́ẹ̀ bá rí nǹkan ẹ bá mi kí. Aláàánú mi àmúdá o. Láti Mushin sábẹ́ òkúta ìṣẹ́jú kan ni. Kò jìnnà lójú ànábì Mushin. Tó bá jẹ́ kí ká fowó tọrẹ ká bọ̀ látọrẹ ká ṣe rántí ẹni lójú ẹlẹ́yìn ẹ̀ tí ẹni mo ṣe. Ìfẹ́. Ìkànnì yóò náwó. Ìkẹ́kọ̀ọ́ gbogbo Mushin kan ní ọ̀ríjìnà ọmọ Mushin. Ìkẹ́ ànábì mi ẹ̀gbọ́n láti máa tù láti máa ṣúwà máa dì í. Ìkẹ́ orúkọ tó ní àní wọ́n jẹ́. Ìkẹ́ ànábì ni wọ́n jẹ́ o. Gbogbo Mushin pátápátá. Ìkẹ́ ànábì ni wọ́n jẹ́. Ìkẹ́ olúwa ni wọ́n jẹ́ o. Mo gbà bọ́ bímọ tuntun. Ọmọ rọ̀ yìí
bàbá rọ̀ yìí mi ara mọ́ ni ara yìí mi ara yìí mi ara mọ́ ni owó bàbá ra yìí mi ọmọ ra yìí mi ra yìí mi ló bí lọ́mọ ó tún bí ra yìí mi ara mọ́ ni ara yìí mi ara yìí mi ara mọ́ ni mọ́lìkì ìyá omi níní ìkẹ́ ìyá kaná abudu wá ìyá kaná sàn inú ìdínà sùrẹ́ndà lìsẹ̀kìnà sùrẹ́ndà alásìnà rọ́ìmí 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 ìkẹ́ o ìkẹ́ ọlọ́run àánú ọlọ́run ọba kò máa bá ẹ ìkẹ́ o ìkẹ́ ànábì gbogbo Mushin. ọmọra yìí ní gbogbo Mushin bàbára yìí ní gbogbo Mushin ìkẹ́ o ìkẹ́ náwó Shefiu mi Alao àwọn tààlà ó Shefiu gbogbo Mushin ìkẹ́ o owó bàbá sọ́ọ̀tàn mi. owó bàbá sọ́ọ̀tà mi. ọmọra yìí mi bàbára yìí mi. ọmọ ní Mushin àjìnà owó ọmọ àná kó róye ṣẹ̀ṣẹ̀ lù gbà. ilé ọmọ ní Mushin àná kó rú ìlú táwọn rájí ń gbé. rájí náà wọ́n mọ Mushin ní alájí alájí wáìkẹ́ yàgì ní ọmọ rájí. Ajíbọ́lá Shefiu mi ẹ̀gbọ́n ìkẹ́ náwó ẹ̀gbọ́n ìkẹ́ anábì Ajíbọ́lá mi Shefiu gbogbo wọn náwó bàbá rábíà Ajíbọ́lá Shefiu ènìyàn mi ó Ajíbọ́lá Shefiu ènìyàn mi. èèyàn láre ọmọ Badmus Osendu tún náwó. kò sódù wọ́n ti ní kò sódù èèyàn Badmus gbogbo wọn náwó nítorí ìkẹ́ o ìkẹ́ o wà nọ́bì. gbogbo wọn náwó nítorí ìkẹ́ ọlọ́run ọba kó máa bá gbogbo wa. kò sóòdù wo náwó èèyàn láre bá nà ọ̀sẹ̀ máa wo kò sóòdù gbogbo Mushin. gbogbo yẹn ṣó yẹ kú ìnáwó àmọ́ ìlẹ́gẹ̀sì yóò ná mi lówó lẹ́gẹ̀sì o. gbogbo wọn kọ́ fẹ́ náwó fún mi wọ́n fẹ́ náwó fún Baba-Oko. bàbá lìyà bàbá rọ́díà. bàbá lìyà bàbá rọ́díà. bàbá fẹ́ tí a ò ná mi lówó lọ́wọ́. ilẹ̀ bàbá fẹ́ tí a tó náwó. Àlàó ikọ́. àpèsè ọ̀la. ọmọ Badmus bó fàmù. òyìnbó onípákó plywood
Nọ́mbà 4 gbogbo àmúnitílé toko. Èèyàn Dàmẹ́dì àbúrò Lẹ́gẹ̀ẹ́sì. Odò ẹran Black and Building Materials Association of Ọgbà. Ilé Sanmi ọmọ Bámidélé. Ẹkú Ukalẹ̀ Ilé Sanmi. Gbogbo àwọn onípákó. Omega kú kalẹ̀ bàbá olówó Táyé. Àbúrò Lẹ́gẹ̀ẹ́sì ó náwó Lẹ́gẹ̀ẹ́sì lọ́wọ́lọ́wọ́. Èèyàn yá láti fún mi. Ọmọ Yóbóró Súlẹ̀ Islam. Aláwọ̀ láti fún mi ọ̀bà láàánú. Yá láti fún yá wà bù ó ná mi lówó. Ọmọ ọba Atmos Ọlárẹ̀wájú. Ọkú ìnáwó mi Baba-Oko. Bàbá méjì Lẹ́gẹ̀ẹ́sì. Bàbá Ànábì kan Jùbìrí. Ànábì ayára bí àṣà ti ń jẹ́ Jùbìrí là. Bàbá ìbejì 1 ọmọ méjì 2. Bàbá méjì ẹ̀dùn jọ bí. Bàbá ọmọ méjì ó náwó. Ó náwó Lẹ́gẹ̀ẹ́sì lọ́wọ́lọ́wọ́. Gbíní lójú orogún èjì wọ̀rọ̀ lójú ìyá ẹ̀ẹ́dúnjọ́ mi. Robi Taikoin 1, Taikoin 2. Èjì rárá ẹ̀ṣọ́gun gbíní lójú orogún. Lẹ́gẹ̀ẹ́sì ooo. Ẹ̀yìn ẹ̀wò Lẹ́gẹ̀ẹ́sì ooo. Bàbá méjì ẹ̀dúnjọbí. Bàbá méjì ẹ̀dúnjọbí. Bàbá méjì lẹ́ẹ̀mejì. Ẹ̀dúnjọbí. Bàbá méjì ẹ̀dúnjọbí. Bàbá méjì lẹ́ẹ̀mejì o. Ẹ̀dúnjọbí. Bàbá méjì ẹ̀dúnjọbí. Èèyàn tó lè wé Rashidi o. Ẹ̀dúnjọbí. Bàbá méjì. Ẹ̀dúnjọbí. Bàbá Lẹ́gẹ̀ẹ́sì ń náwó owó Shefiu Adekunle. Owó bàbá méjì rẹ̀ ó. Múni lójú orogún èjì wọ̀rọ̀ lójú ìyá ẹ̀. Ó sì máa bí ìdòwú, ó sì máa bàlàbà o. Àbúrò Lẹ́gẹ̀ẹ́sì, ìwọ náà máa bí ìbejì. Ahmed ooo. Ahmed ooo. Àwọn tàlàwọ́ adé Shefiu bàbá Shefiu. Èèyàn yá láti fún ẹ máa wọ Ahmed iná. Àmú nọ́mbà 4. Gbogbo àmú nọ́mbà 4. Owó dowó pákó ẹkùn ọkọ̀ mọ́dínà. Owó dowó pákó. Owó plywood. Owó dowó pákó ẹkùn ọkọ̀ mọ́dínà. Bàbá fẹ́ tiẹ̀. Owó bàbá àlíyá mi. Àmíràtù ọmọ mi ń kọ́. Bàbá àlíyá bàbá àmírà. Owó dowó ní pákó.
owó dòwó ní pákó. kápẹ́ ní mọ́ṣáláṣí ó ti pátá tí kírun kò jọ lọ́hùn lójú. àníyàn lọ́lọ́hùn ọba fẹ́. kápẹ́ ní mọ́ṣáláṣí lọ́lọ́run fẹ́ ó ti pátá tí kírun kò jọ lọ́hùn lójú. àníyàn lọ́lọ́run ọba fẹ́. kápẹ́ ní mọ́ṣáláṣí lọ́lọ́run fẹ́ ó ti pátá tí kírun kò jọ lọ́run lójú. àníyàn lọ́lọ́run ọba fẹ́. ìyá méjì ẹ̀ẹ́dójọ bí ajá mú iná tù mí. wíníwíní lójú orogún èjì wọ̀rọ̀ lójú ìyá ẹ̀ àyálẹ́gẹ́sì. àwọn lóyìnbó ní pákó. àwọn ọ̀gá kan ẹ jẹ́ ká lọ jókòó náà. sàmọ́nì gbogbo àmú reléwé dúró Rashidi eléwédú Rashidi eléwédú sàmọ́nì gbogbo àmú Rashidi eléwédú House 3 Club ọmọ wọn nílùú Kwara eléwédú gbogbo wa mú. eléwédú Rashidi eléwédú ṣẹ́mánú mi ò àgbáwo. ọmọ ní Mushin àjìnà o ọmọ òye ṣẹ̀ṣẹ̀ lùgbà. ọmọ Mushin ní kábíyèsí ọba òdì olówó ńkọ́ bàbá rà mọ́ bẹ́lẹ̀ kó bá mi kí. èèyàn bá àlùbáríkà mi ẹ̀ṣẹ́ kí mọ̀ fi. eléwédú o gbogbo àmúnítì ilé tó kó tán ní òun eléwédú Rashidi mi òun eléwédú. èèyàn Nurudeen mi alápá. èèyàn wọ́n lẹ́gẹ̀ẹ́sì ó ṣe. èèyàn Alao láti fún mi èrìà. ọmọ ti jẹ́jẹ́ sí Alao Adé o bó ṣe ń lo Mushin bẹ́ẹ̀ ló ń lò lú Ẹ̀gbá méjèèjì ló ń lò pọ̀. èèyàn bá dùn gbàdúrà mi. káṣá máa gbàdúrà. pẹ̀lẹ́sì olóye gbogbo House 3 President gbàdúrà Ibrahim gbàdúrà Afghan Nigeria Limited Ibrahim Afghan mi gbàdúrà mi. káṣá máa gbàdúrà o.
ká ṣá máa gbàdúrà o. èèyàn Lájí Kásímù lẹ́gẹ̀ẹ́sì mi èèyàn Lájí Mọ́sùrù wà lè jí ọjọ́ ńlá èèyàn Bídèmí Gáfárì mi òyìnbó ní pákó ká ṣá máa gbàdúrà. Ibrahim gbàdúrà pẹ̀sì olóyè gbogbo house 3. pẹ̀sì olóyè gbogbo house 3. gbàdúrà wọ́n gbé sí mi létí wọ́n ní pálípálí lówó mi ti bá ti rí gbàdúrà. Odidi lówó mi pálípálí lówó. Ọ̀gá pátápátá owó tí kì í sọ̀rọ̀. Ibrahim èèyàn Lájí Ìfàlì ìlú Afghan global o onílé rẹpẹtẹ nílùú Kwara n'Ílọrin onílé ńlá ní Mushin òyìnbó ní pákó aláṣẹ Afghan. Aláṣẹ Afghan aláṣẹ Afghan èèyàn pẹ̀rẹ̀sì àlùbáríkà o ìbúrò owó ọwọ́ ẹ ò ní tán gbogbo àwòsírí pátápátá o pírẹsidẹ́ǹtì lẹ́gbẹ́ wa olórí gbọdọ̀ pátá olórí ọ̀dọ́ gbogbo ní pákó pátápátá olórí ọ̀dọ́ gbogbo ní pákó pẹ̀sì olóyè yóò náwó lọ́wọ́ Ibrahim gbàdúrà aláṣẹ Afghan Nigeria Limited Presidenti Onáwó Shefiu Alao owó ọkọ̀ ṣẹ̀rí bábẹ́bí bàbá gbọ́ láwọn mi ọkọ̀ ṣẹ̀rí bá ọkọ̀ ṣẹ̀rí bá tù mí bàbá Aliu mi Aliu kékeré gbogbo wa mú connection òyìnbó ní plywood olórí ọ̀dọ́ gbogbo lé ọ̀dọ́ olórí ire gbogbo wa mú pátápátá èèyàn Alábí èèyàn Alábí Legacy Alábí First Legacy Alábí o. Bàbá méjì lẹ́ẹ̀mejì Alábí Kàsímù Legacy Alábí Kàsímù Legacy Alábí bàbá ti kí bàbá yìí tán káwá pọ̀ ní nǹkan gbàdúrà káṣá máa gbàdúrà àdúrà lẹ́bọ̀ káṣá máa gbàdúrà àdúrà lẹ́bọ̀. Ibrahim ní káṣá máa gbàdúrà àdúrà lẹ́bọ̀ káṣá máa gbàdúrà àdúrà lẹ́bọ̀. Káṣá máa gbàdúrà àdúrà lẹ́bọ̀. Káṣá máa gbàdúrà àdúrà lẹ́bọ̀. Ẹ jọ̀ọ́ ìyàwó fẹ́ wọlé o. Sakraj. Ẹ jọ̀ọ́ ìyàwó fẹ́ wọlé o.
akọ́láwọlé ẹ ṣe ìyàwó fẹ́ wọlé o ẹ jẹ́ ká lọ jókòó náà ìyàwó fẹ́ wọlé o Oríyọmí ò ṣeun okù ìnáwó ẹ jẹ́ ká lọ jókòó ìyàwó fẹ́ wọlé o bàbá Farouk ẹ ṣeun ẹ jẹ́ ká lọ jókòó náà ìyàwó fẹ́ wọlé o ẹ jẹ́ ká lọ jókòó náà ìyàwó fẹ́ wọlé o ọkọ ọmọlàdé ẹ jẹ́ ká lọ jókòó náà o ká lọ jókòó náà o ọkọ jẹ́rìí ẹ jọ̀wọ́ ẹ lọ jókòó náà o ọkọ jẹ́rìí heart ó kú ìnáwó ẹ lọ jókòó ìyàwó fẹ́ wọlé o.